graffiau isod yn dangos hydoddedd sodiwm clorid a potasiwm clorid mewn dŵr ar wahanol dymhereddau. Nodwch y tymheredd pan mae gan y ddau gyfansoddyn yr un hydoddedd. Mae'r hydoddedd yr un peth, ble mae'r dau llinell yn croesi. Mae'r tymheredd yn 80 gradd Celsius. Cyfrifwch mas y potasiwm clorid sy'n ffurfio pan mae hydoddiant dirlawn mewn 100 gram o dŵr ar 70 gradd Celsius yn oeri i 30 gradd Celsius. Mae dirlawn yn meddwl llawn, chi methu ffitio mwy o potasiwm clorid mewn i'r dŵr ar y tymheredd yna. Ar 70 gradd Celsius, hydoddedd potasiwm clorid yw 32 gram. Ar 30 gradd Celsius, hydoddedd potasiwm clorid yw 12 gram. Felly'r uchafswm sy'n gallu hydoddi ar y dymheredd uwch yw 32 gram ac ar y dymheredd is 12 gram. Mae hwnna'n meddwl wrth oeri mae 32 tynnu 12 sef 20 gram o grisialau yn ffurfio yn yr hydoddiant.